Kuha, bro. Kuha. Alis, alis. Okay, good. Oh, hey, Tanggalin mo na yung naman. lollipop mo, baka masundot ka sa bibig. Baka masundot ka sa bibig, tanggalin mo yung lollipop mo. Kuha na naman. Tanggalin mo na, lagay mo ito sa ibabaw. Wala ka libre. Pasok ka, pasok. Itan. Dito sa kabila. Kabila ka nga. Ha! Oh. Okay, kami dyan, patay mo. Oh. Hey. Huli ka! Kuha. Ere mo. Hindi ka bumutay ka. Okay, bilisan mo, spot lang ako. Spot lang tira ko. Okay, tira. Tira. Kala. Hoy, bata. Tatampuan tayo. Bang! Okay na. Okay na. First ball. Bata. Okay, good. Drive mo! Tato. Drive! Puro pasan. Oh. Tira ko na. Bang! Hey, ala! Kuha. Kuha pa rin. Hawak! Alis, alis! Ah, bakit na? Wala pa. Bakit? Wala pa. Ayaw pa. Bang! Ay! Niluwa! Basta, alis! Niluwa. Niluwa! Shoot na eh! Ayaw dito. Libre tawo. Okay, ako dyan. Tuwa sa isa. Matay mo. Ha! Open oh. Oh. Wala naman. Ah, hey! Hey! Tatapak muna yun. Ako dyan, ako dyan. Hindi! Palit! Insert! Insert palit! Palit na kasi! Oh! Pwede na. Tatapak tayo! Tira na. Bakit ka naniniwala dyan eh? Tawag ka, tatraveling niya. Sige. Ha! Takbo! Libre! Tira! Ay, tumama! Okay! Libreng-libre ka, Brad! Oh! Kahina-hina ng paso, di mo nakuha. Hold. Hold! First ball. First ball bro! First ball! Yan. Oh, first ball! Okay, good. First ball! Good. Tayo. Ha! Bata ko. Bata ko. Oh, tira! Basic. Ay, ala! Kuha! Kuha Buha! bata Buha! ko! Aris, buha! Hey! Ace! Pili mo ka, Ace! Hey! Pere ko! Tayo. Ace, lapit! Lapit, lapit, lapit sa ring. Sa ring. Ay, tanga! Buha, Aris! Ace, oh! Kaya mo, tinirin! Ayaw talaga! Ace, buha! Ay! Kuha mo, Prince! Ganda ng Prince! pasa. Nakakashoot mo lang! Balibag mo mamatas! Oy, amin! Wala pa. Umatras! Umatras ang mga! Amin! Wala pa! Amin na matras! Traveling! Matras! Traveling, matras! Matras! Amin na! Okay, miss ko. Lumakat pa atras eh. Matras! Ah. Ayun na! Ang puno, tatay. Ace! First ball. Amin na! Okay, good. Ulit! Ganda lang na eh. Sabi na ako isip ah. Ito, di na ako ang ibabata. Hindi na. O sige, hindi na. Hindi, para matuto. Bang, bang! Bang, bang. Amin na! Dito! First ball. Good! Tira! Tira mo! Kuha na! Agawan ng lollipop. Foul. Di mo pa tinira eh. Oh, first ball Okay, mo. pasa. First ball. Oh, yung cellphone ko, batamaan. First ball, oy! Okay, good. Dribble na. Wala! Bang! Hold two. Di ba kaya tinira? Di pa pasa? Hindi, Di ba ako? Oh, Pakalayo! hold two. Hoy! Baka! Okay, ganyan. Ano Dribble naman, na. naray ko? Huli ka. Huli, Ace! Loko! Oh! Naray ko! Hoy! Doon ko sa pantay mo. Basic! Ba? Yung kanina lang. 3-2. Ace, pantay mo. Sige, ikaw! Okay, good. Okay, ikaw. Dribble na. Hey! Huli ka. Hey! Huli ka. Hey! Kalayo! Ay, kaya dito! Tayo yan. Huli! Tira! Tamba Ah! tayo. Ano ba? Ulit ka, tamba.
4-2, habol na. Natambak tayo. Seryoso, seryoso, habol na, habol na. Hey, salah! Ay, wala. Amin! Wala ka. Ay! Okay, good na, good na. Patay, Ace! Tira! May basic yan. Bang! Gawin! Hala! Ay! Tira! Ay! Ayaw mo, titirin. Okay, tira! Kapal na eh! Binuhat! Sige. 4-3. Sige. First ball. Balik. Bang! Ay, kapos! Ala dyan! Ay! Balik! Good, kapal yan! Wala pa. Sa Eric ko lang, tumatawag mo yun. Maduga. Amin. Sa Eric ko lang, umaamin ka na. Ay, all four. Huwag kayong tawag ng tawag. Makikita naman natin yun ako tatawag. First ball, balik! Layo! Pagkataas, mo. Spot lang boy, spot. Dito lang. Ay, puta nga! Uy, Ako dyan! pasa tayo. Bantay mo, nakakasip lagi. Basic. Hey, kapag basic. Hey! Bantay mo! Huli! Ace, bantay! Bukan mo kamay! Hey, taas! Taas! Kilit! Uy! Huli! Ace! Tumol! Aray! Taas! Saan kita dyan? Basic! Basic tayo! Kami na! All na! Ay, lamang! Labang isa. High 4. Okay, good! Likod! Ala! Basic! Bang! Uy! Dalawa. 6-4 na! Hold, first ball. Balik, Ace! Ayaw mo! Para tumira! Ayaw mo! Pagkatayin mo! Bang! Ay, lumuha! Ako dyan! Balik! Ace, lapit! Lapit sa ring! Sabi ko tira, tumira ka. Lapit pa! Sabi ko tumira. Bang! Kapalapitin mo muna ako. Ako dyan! Hanggang lang ba yan? 13 lang. Ako muna eh. Bang! 6-5. Isa na lang. 6'5 naman. Ito. Ano? Boom! All 6. Ano pa? All na. Bantay mo. Ano? Ano mo? Ako na. Di pa ako makalapit. Amin. Wala pa, good. Bakit na? Di pa ako makalapit. Ay, yun na. Tayo. Bang! Oh. Tamang. 7-6. First ball. Pasok mo na. Hold mo. Yapang. Gigi. Okay, good. Yan mo tumira. Huli! Kabala. Ano mo na? Tintayin mo sa inyos ko. Okay, tira. Hey! Dalawa yan, uy! Tira. Matasim pa din. Tira. Ay, bagay! Kaliwala ko. Basic. Oh, Bang! sabi mo, huwag ka naniniwala. 9. 9-7, 9-8. 9-7, dalawa. Bilis, Ace. Okay, go on. Okay, good. Nice. Ay! Papalo ka sa ganun. Sayo! Eh, Basta, sayo pa, hindi. Hindi, muli pa eh. Bago niya makira eh. kasi yun. 9-7, dalawa. Ako titira. Bantay, Ace. Ako titira. Hindi mo. Ano mo? Layo naman yan. Ako na, asar. Sila ka lang. Tanggalin mo yung short pit mo kasi nalalaglag eh. Lagay mo doon sa lollipop. Takpan mo yung lollipop para di langawin. Ano na? Okay, bigay. Hold. Puto, ano ka? Puro ka kapos. Hold. Sige, good. Parehas tayo ng buhok ah. Huli! Ay, di mo sinundan. Ayun eh. Oh, sige.
Oh, okay. Diba, Ace? Ace, hawak. Ace, hawak. Dalawa bola pala. Go na. Bang. Ay, kapos. Bobo. Oh, Tira. tira. Ala. Very good. Ako dyan. Yung batay mo. Huli! Huli, Ace! Tira. Ay, dalawa. Ala dyan. Huwag ka tatabi sa kalaban. Libre ka, mahal ka libre. Tira! Hindi kaya, pasa. Ito kahit travel, double sa bata. Bang! Kapos sa puta. Sabi mo, nagtawagan. Oo nga. Ito. Batay doon, libre yun, oh. Basic. Bang! 8-9. Ito na lang. Go next. 13 lang yan, Pag eh. hindi mo kaya, balik mo ah. Ganyan mo ba? 13 lang yan. Huli! Hindi kaya yan, uy. Huli! Ito. Daliri. Wala naman tawagan. Wala naman tawagan. Hindi, meron. Wala naman tawagan. Hindi, may foul kayo. Siyempre, di lagi masasaktan. Oh. Basic. Uwa. Basta. Bantang. Nawala yung basic. Ace. Kapit na eh. Hindi, sa walang bagay. Hindi, dyan. Tira. Aray. Kaya mo ang tumira. Ako bahala. Bang! Diba? Hero. Ano? Bakit? Nahiwa. Okay, good. 10-8. Kaya mo si tumira. Okay, go daw. Pag di Ayaw, kaya, pasa. patirahin mo. Pasa, pag di kaya, pasa. Boom! Tayo ka. 11. 11-9. 10 pa lang, Kuya Batas. 11 na, nakasit ako pa 10 eh. 11-8. 11-9. 11-9. Tira! Pasa, pag di kaya. Patirahin mo. Patirahin, hindi alam mo ka nakatawa. Bang! Kuha, Ace! Uwa. Kulang sa pitik. Maalim mo. Ala. Up. Oh, pakagago. Amen. Hindi mo mawapot. Ano na? Ala, 12 ko sa labas eh. Ay, hindi mo mawapot ka. Talong ka. Good! Bang! Comeback! 12, last na! 13 ba ang 15? Ito na lang. 13, last na yan! Prese. 13, last. Advance na lang kayo. Guys, pasa pag di kaya. Guys, salasain mo. Pag di kaya, pasa. Patirahin mo. Hindi alam mo ka matalo ka yan. Ito mo mataas pag di kaya. Yan! Puta na. Bang! Ay, ala! Sabay! Guys, salasain mo. Oh, yung paa mo, baka lumabas ka. Ay, bobo! Baka lumabas. Oh, amin naman. Okay lang. Ano naman? 11 ano na? 12 na, 12. 12 ano na? 9. 12 na. Amo. Good! Bang! Ala, dumulot! Ay, grabe! Tumama pa na po. Ano? Libre ka, sumama ka libre. Mahal ka libre. Wala. Good ka to ah. Sige, hindi, alam Okay, good yan. Okay, good. Sige, good ka na. Tara, yarin ka na. Tapos, banse. Tara, ipisi tayo. Patas. Yes.